Yes, byamaze kumenyekana ko muri Rayon Sports hari urunturuntu. Kuri uyu wa 14 Mata nibwo byamaze kugera hanze neza ko uwari umutoza wa Rayon Sports mwari musanzwe muzi nyuma y'umusaruro muke ko yamaze guhagarikwa. Birakaze. Nguyu Robertinho, umutoza mukuru wa Rayon Sports yamaze guhagarikwa. Asimbuzwa Claude Rwaka, wari umutoza wungirije, yazamuwe ejo bundi. Uyu mutoza Claude Rwaka muri kubona avuye mu cyiciro cy'abagore ba Rayon Sports, atwaye igikombe aza kongeza Robertinho, none ahise amusimbura. Ni urunturuntu ruri mu ekipe ya Rayon Sports nyuma y'uko abanyarwanda n'izi zindi nshuti z'u Rwanda ndetse no hirya no hino muri rusange, u Rwanda rwari rumaze icyumweru mu cyunamo kandi kigikomeje. Amakuru barayahisha. Umutoza w'abanyezamu Mazimhaka Andre nawe yamaze guhagarikwa. Ni ukuvuga ngo Mazimhaka Andre yahagaritswe, Robertinho arahagarikwa. Bivuga ko nyuma y'uko Robertinho ahagaritswe, uyu mutoza ugiye guhabwa Rayon Sports Claude Rwaka agiye kuyijyana i Huye mu mukino ubanza wa 1/2 cy'igikombe cy'amahoro. Komeza ubane na BBTV 3, turabakunda cyane.